Palju õnne! Eile olid sa tulid maailmameistriks, täna Euroopa hõbedale. Kuidas on tunne? Tunne on väga hea. Mis siis täna läks teisiti kui eile, et eile võitsid täna teine? Täna oli vaiksem tuul ja kõik väiksemad sõitsid siis kiiremini. Millised on sul selle hooaja edasised plaanid? Kindlasti veel mõned võistlused võita.